Diphu Joysing Doloi pen Matipung kachelek atovar adak RCC adolong kaselam ponbom adim along Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen ari asangho atum kahumri dam. Number 3 Dilaujon Rongkhelan Rongphar arong along PWD RJ Road along kaselam amo kevangve pu rat atum pen akoi kipi. KSA Lumding Road atum pen Diphu B.Ed College along men kachethap ador keparlo aputhak EM Jagat Sing Engti aphan pinpur alo kepajir dam. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall adung pen Matipung kacheleng atovar akrong along RCC adolong kaselam ponbom adim along Vosik niphai 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen ari asangho atum kahumri dam. NLCPR scheme pen RCC adolong Joysing Doloi Auditorium Hall pen Matipung tovar adak along kekim kerang ponbom adim along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kahumri dam. Labangso kelang chari dam along EM Amarsing Tisso, MAC Dorsing Ronghang, Additional Chief Engineer Pawan Terang lapen John Milik atum chetongdun. Labangso adolong nangkeleji Paipai chiklo malom ingpu ponlongpo athe kekim kerang asai ketangsi ke-onglo pusi ningje. Borpathar PWD Rural Division lapen Executive Engineer Sarihajan, PWD Rural Division keparlo angkang number 3 Dilaujan Rongkhelan Babu Rongphar arong along non kaselam bom akimi black topping PWD atovar kaselam asai ke-oi thektik pusi haladak kedo arat atum pherangke atum kahumri dam ahut pachinidun. Birta kelongdun ateng ke RJ Road pu amen pen Lokhijan pen Japrajan an isi kemesen atovar kacheleng longji aphan government atum pen sika kuti nerkep atangka an scheme dengsi kaselam aphan EM Jagat Sing Engti amethang amonit atum aphan laso asai kepaklemji aphan thak krailo. Non rong asor atum pen akoi kevan abangke laso along pen inut contractor Anand Terang Diphu asor aphan EM Engti pekponlo. Sita laso contractor Anand Terang abang laso atovar kaselam asai ke-oi thektik lapen aron pen kaselam chokche pin ajok Vosik niphai 25 arni pherangke atum angno mate camera angno nangpaklangdunlo. Kemanghume alam abangke laso atovar kaselamji aphan lake ave kirui chot pu kali. Lake angton pen amatsi akimisi selamvek nangji. Non alangli kachomatha abangke aban arlong or phrui phrui pen roller kepakoi keklem phir ajoksi laso atovar man nanglo. Lasi lapuson asai langno kachomatha abangphu aphan bill pipe aphrang aron ateng pen nepsi bisar nangji lapen mo non aphi laso abangphu aphan ajat asai ta kipipedetji aphan ta pachini ponthu. Lapen non laso atovar kaselam pom ahut arnisi nat ta SO lapen Executive Engineer atum adim along kachelangdun kavedet ajoksi lapuson manlo. Lasi SO lapen Executive Engineer atum ta chiklo bainong kachodeng bom aphi anta amethang asai kacheklemkledet abangke adai thetan do. Lason atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsaivek nangji puta pachinidun lapen laso atovar non puthot kecheng pen cheselam ponthu pame nangji puta ningje rinti. Bapu Rongphar arong along labangso black topping kedamtang ke ladak aban ali do. Labangso aban ali abangke JCB pen paphuk laplo. Sitame la arlong abang akimi arlong nangthok thepin pensi laso arlong thot thakthak si roller pakoi thorthorlo. Anpara ke la bonai pa-oi pa-ailo. Non abangke lumlap ta undetlo angton pen. Lasi theklonglo dak contractor pen chenglok, SO ta chevangve, engineer ta chevangve. Lasi labangke chokche, lasi labangso a-engineer, SO atum aphan abangke ahokpet corruption theklong pame, lasi latum aphan abangke nepvek nangji. Nepveksi ingnangvek nangji, lasi laso a-road chebonai pameme pulo tangte ilitum ahin ladak arat ahin pen sitame non pen ta complain pilo, lasi ahokpet akangsai pisi labangso a-road mesen pen ilitum aphan mesen pen la government pen nangpilo, sitame ining aronglo, sita kimi atovar abang theklongle. Kedam anta ikeng along anta nangchebon unse. Lapen tur phunphun ta un, cycle pen nangdam ta pakoi phunphun un. Lasonsi theklong, lasi along along lasonsi theklong bom, lasi non abangke theklong pamelo, lasi Karbi arat atum aphan an sitame, lapen ladak kedo arat atum an sitame mohet alangli kipu ateng, contractor along inut kacherap abangphu kipu ke ladak rong arong, rong alongsi lason atovar ke kabonai. Lasi belek along ke lason kali, lasi rong along pusi lasonlo pusi nelitum aphan ta nangketha. KSA Lumding Road atum pen Diphu B.Ed College along men kachethap ador kepabat aputhak Vosik niphai 25 arni EM Jagat Sing Engti aphan pinpur alo kepajirdam abirta KAT News along birta nangle. KSA Lumding Road amaiphu Simeon Rongphar pen jalinsi B.Ed College along kedamtang aningkan pen pining ador keparlu aputhak EM Jagat Sing Engti arideng pinpur alo kepajirdam. Lapen EM Engti sitame Vosik niphai 25 arni amat laso aputhak notice pipo pusi lamchak chipidun. Kedamtang aningkan pen pining men kachethap ador keparlo aputhak installment asonsi selam nangji lapen kedamtang aningkan asonthotsi aron sitame pado nangji pusi kehang padodun. Pini itum dak Karbi Lo Charli Asong, SYJ lapen ke B.Ed College student pen chelangsi Education EM, Higher Education in Charge, akehai Jagat Sing Engti sir aphan itum panongsi isi memorandum pajirlo. Lapen laso memorandum along itum ketok pon ke non penang labangso 18-19 academic session pen B.Ed College along jitu fee structure asapso chuning mena kacheprek do, laso aputhak pen penang an Karbi pen chenglok dak students community atum akesung ason thek ponlong, laso base pensi itum pini dak kethom a-demand place pon. Isi demand abang lahenlo je fee, admission jitu kipi nangji a-fee abang ke kedamtang ason athaksi la installment basis si papilong nangji lapen ke lake non-provincialized college lang, B.Ed College Diphu ke lapen Karbi Anglong pen isivet a-B.Ed College, lasi council pen grant in aid abang pivek ni la provincialized abang betek abang ke. Laso apot base do lapen itum aphan jitu EM Jagat Sing sir nangkachechak ateng pulotangte installment basis pensi penang sitame admission abang longpo lapen grant in aid sitame council pen piponpo pusi policy ningthelo, alangtum alamchak ateng chepapleng pusi ningthelo pen kevangjilang arni dak students community atum si ale longlo pusi itum pen ningthepon pen nangpon pachinipon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtepon ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Rongsopi Matipung along Arboretum cum Craft Center lapen pen-an ahem kekim kerang ponbom adim along Vosik niphai 25 arni adap apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kahumri dam abirta pherangke pen birta nangpale. Labangso kahumri dam along EM Amarsing Tisso, MAC Dorsing Ronghang lapen saikam saiphu atum ta chetongdun. Diphu Matipung along kekim kerang ponbom lake Arboretum cum Craft Center, Watchtower, mir apiri pen chenglok ongdung ason kekim kerang padopon. Lapen labangso aningkan nangkeleji phre achiklo malom kangpuponji aphansi arni kehotpon padolo pusi birta ripdunlong. Pradhan Mantri Kaushal Kendra asai hem Bokulia along Vosik niphai 24 arni Karbi Students and Youth Assembly atum pen kachepatirpipon along Legal Aid Services Karbi Anglong lapen Chingri Group atum pen cherapsi pining 2018 HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho lapen legal awareness amei kepadopon abirta KAT News asai hem pi along birta nangle. Karbi Students and Youth Assembly mate thihek pen KSYA dun maiphu Sanjoy Singh Bey ahin pen kecharipon amei along mei kepha lamthe Longkiri Ingti ahin pensi jaiponlo. Labangso amei along Chingri Group amaiphu Pator Timung, dun maiphu Mitesh Shah, Birsing Kathar, Sandar Teron, KSYA amaiphu Biswajit Inghi pen chenglong Advocate Diphu Court atum chopha luhi aman pen chetongdun. Labangso amei along Bokolia angkang Karbi ariso ejang HSLC lapen HS asatlang angdeng ke-undun kemesen abangphu bangphi atum aphan karcho asai kedeng lapen emethang ajakong mate khei ajakong lake legal right aputhak tardak pen kachetongdun lo charli ariso ejang atum aphan aluhi atum pen than pachini tekang. Birta abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo, kardom.